ЗӀамсаг волаш а, са кӀаьнк волаш а, метта гӀулакха, дувцара гӀулакха, наха юкъерча къамаьлашта гӀулакха кхыча тайпара дар. ДукхагӀа гӀалгӀай мел дар багахбувцам тӀа, фольклора тӀа, оаламаши, фаьлгаши, дувцараши, кицаши дар духьа. Вай вахар дий, из вахар дувзадаь, цхьарал билла, багахбувцам бар. Гонахьа дахача наха бувцар. Черсех, гӀумкех, нохчех, Ӏандех, кхычарех дувцар, гуржех дувцар, хӀирех дувцар. Къаьстта дукха оаламаш дий хьалхара дар, вай лоалахьа бахача гуржех дувцар. Къаьстта бувцараш дукха бараш, малагӀа бараш аьлча, Тамар-паччахьий, Иркал-паччахьий, Темирз-паччахьий, Иракли-паччахьий, уж бар. ТӀаккха фуд, малад аьнна из аьлча, цхьана даьха нах да вай, оалар боккхийча наха. Цхьан воккхача саго аз аьлча, фу аьлар хой хьона сога? Тамар-паччахь яьха замах дошо зама оалаш хиннад аьлар гӀалгӀаша. Тамар-паччахь яьха дошо зама. Из Тамар-паччахь дӀаеллачул тӀехьагӀа гӀалгӀаша оалар йоах, Тамар-паччахь яххалца гуржехи вай даьхе яр, вай мехка долхаш мо долхар, Тамар-паччахь дӀаяьнначул тӀехьагӀа хьоашалгӀа водар. Цар Ӏооттадаь даар дуар, цар хьалетта малар мала а мале, хьоашалгӀа даьккхе цӀавоагӀар оалар йоах. Ну, цхьабакъда хьалха санна хьакхашле яцар оалар йоах иштта. Дукха шераш да цӀихеза гӀалгӀай йоазонхо Коазой Ӏийса гуржий паччахьа дола оаламаш дӀаязде волавенна. Цу тӀехьа цунна дикка аьттув баьннаб. Студент волаш, дукха йолча хана укх багахбувцама кхолламаш дий, фаьлгаш, оаламаш царех бизза мах бе хацар. ТӀаккха цхьаккха а моттар. А ер массаволча ваха хӀара цӀагӀа дувцаш ма латтий. МоллагӀа дӀа а ваха, цхьа диктофон ийца дӀа а ваха, дӀаяздаь дӀагӀоргва-кх аьнна моттар. ДӀаяздаь да-кх аьнна моттар. ХӀара цӀагӀа дийнахьа цаӀ-шиъ е оалам, е багахбувцам ца бувцаш моттиг гӀалгӀай цӀагӀа я а яцар цу заман чухь. ТӀаккха тхо деша дагӀаш, доктор филологических наук, профессор Малсагнаькъан Дахий Дашалкъ яхаш вар, чӀоагӀа кӀоарга Ӏилманхо вар, Ӏаламате. Укх ДегӀастен, Къилбаседа Кавказе лоархӀаме волаш ва. Цо чӀоагӀа боккъала шоай Даьла да, шоаш лелача метте хьа мел хезар дӀаязде, каьхати кӀолами шорта ма даьннадий вайна, дӀаязде, вай къаман чӀоагӀа накъадаргда шоана, цхьа зама йоагӀаргья шо дехке даьнна дӀа ца яздеш, оалар цо. ТӀаккха аз наг-нагахьа дӀаяздора. Даиман яздац, наг-нагахьа яздора. ТӀанийсвеннача каьхат лист хьаяккхе а яздора, газета оагӀон тӀа а яздора. Сай дӀанийсвеннача уж юкъе, тетрадаш цар Ӏочу а дехкаш, уж иштта дӀаяздаь, сога цхьаннахьа долаш дар уж. ТӀаккха е сай цхьа книжка яздаь ваьнна а ваьнна, из Ӏохайна вагӀаш цкъа уйла йир аз, дагадехар сона из. Дагадехача, мишта хьатоах со уж? Уж оаламаш. Дагара шин-кхаь дийнахьа ваьнна, сона царех 18 хьакорадар. 18 хьакорадар. Уж цаӀ салфетка тӀа яздаь дар. Цхьадараш тетраде листаш яздаь дар. Газета оагӀон тӀа яздаь дар. Шекъастий тӀагӀолла яздаь. Иштта хьагулдаь. ТӀаккха сона дагадехар делахь, хӀанз со дӀавоале ераш, фу еш аьнна, цхьанне беда корзинкаш Ӏокхувсаш тӀакхераш аьнна, юха керда яздаь, вӀашагӀделла. Аз хьааздача, со деша волавелча, хьалха сона цар лоархӀам мича ховра, со кхета волавалар бокъонца цхьа исторически лард йолаш хӀамаш хила дезаш уж долга. Иштта лард. ТӀаккха цхьаькха а да. Цу хана чухь, Тамар-паччахь яхачухь, цу хана гӀалгӀаша цох, гӀалгӀаша оаламаш вӀашагӀдехка дале, цу хана вай даьхалга а, царца бувзам болга а хинна кеп я из, йиц исторически кеп ма йий. Иштта вӀашагӀделла, цул тӀехьагӀа кепа техийта, аз хьа вӀашагӀделлача, арадоаккхар аьнна, со иштта Ӏохайна вагӀаш цхьа хьаьша вир со волча. Фу тӀа хӀанз яздаьр? Иштта дӀааьлар аз, иштта из аьнна. Цо аьлар, ай, цаӀ, шиъ, кхоъ Ӏодийшар аз. А, чӀоагӀа гӀадбаха, цхьадараш сакъердаме ма да царех, цхьадараш беламе да, цхьадараш. Ай, дера, вазлуш, уж-м наха арадаха деза, аьлар. Аз аьлар, ераш арадаха дезе, дукха рузкъа деза укхун, аьнна. Мел деза аьнна, аз цӀи яьккхар. Из ахча долаш ва хьо, аьлар сога. Гуржий паччахь Тамар гӀалгӀай лоамашка яьр Тутайнаькъан Албаста 1891-ча шера даь йоазув. 12-гӀа бӀаьшу чакхдоалаш гӀалгӀай лоамашка ена Тамар паччахь хиннай. ТӀаргам тӀехье яхача сацай из. ТӀаргаме массехк ди даьккхад цо. Цу хана гӀалгӀай гуржашца барт баьхаб. Тамар паччахь енача шоллагӀча дийнахьа цун хьамар говраш хаьхкай. Масса волча гӀалгӀачунга кхайкадаьд, хиннад говраш 12 сахьат доаллаш хьакхача езалга. Дукха хиннай говраш. Комиссе хьажай говрашка, царех 50 хьакъоастаяьй. Салге дӀайигай, цигара хьахахка аьнна. Хьалхаваьнна комиссецара цаӀ вахав. ШоллагӀча дийнахьа Ӏуйрра малх хьалбоалаш Салгера тӀаргамгахьа хьахаьхкай. ТӀаргам хьакхаьчача Тамар паччахьо хьалхарча кхаьннена совгӀаташ деннад, ший карара дӀакховдадеш. Хьалхара моттиг дика говр, шоллагӀа моттиг кхал, кхоалагӀа моттиг ши шу даьнна бакъ. Из гӀулакх чакхдаьлча, Тамарас баркал аьлар ший лархӀарца. Тамарас цига Ӏеш йолаш масса йолча шахьарашкара кисташ гӀалгӀай хьагулбаьб 200 ерде. Йист хиннай царга. Сона тоам хиннаб шо бӀаргадайна, аьннад цо. Аз сай гуржий санна лоархӀ шо. Са хьамсара кисташ, согара а, дерригача гуржий къамангара а моаршал да шуга. Вай дерригаш лоамара нах да. Каста туркашца тӀом хила мегаш ба вайна массанена лоамарча наха. Барт беза вай мохк лорабара духьа. Массанахьа чӀоагӀленаш йотта еза. Уж йотта хала долча моттигашка вӀовнаши гӀалаши йотта еза. Ма могга дукхагӀа. Уж гӀалаш тӀехьагӀа накъаергья. Аз гӀо де гуржий, грекий говзанчаш бойтаргба шоана. Цу балха эшаш йола оттахалаш лургья. Оаш даггара дашши сангалли гулде, аз молха деш вола пхьар вайтаргва шоана. Йиххера, аьннад цо. ТӀом хургба аьнна цӀена оалалургдац сога. Нагахьа санна туркашца, грекашца тӀом хьоабой, вай бе безаргбац царца тӀом. Нагахьа туркий вайна тӀемаца тӀабоагӀе, аз шоана герз лургда, молха а, даш а. Шоай бераш хьадайталаш тӀом бе Ӏомаде. Вайл гӀо деш хила деза вай. Кистий майра къам да, ма кхералаш тӀемах. Из дар со ала енар. ХӀанз со дӀацӀайха еза, Ӏадика хийла шун, хьамсара кистий. ГӀалгӀашца Ӏадика йийца Тамар цӀаяхай. Из накъаяккха бахаб вай кӀантий. Тирката Тамарийна духьал енай гуржий эскадрон. Берригаш цхьана Къазбеге дӀакхаьчаб. Цига Тамарас амар деннад гӀалгӀай кӀанташта дика шу оттаде аьнна. Ӏадика йийца Тамар дӀаяхай, гӀалгӀай гӀоз болаш кхаь-кхаьлле цӀабаьхкаб вай лоаме йолча. Кинашка кийчдеш автора новкъостал даьд Суртанча Оздой Лидас, таржамхочо ГӀантмарнаькъан Хьаваз, ГуржегӀарча Бежиташвили Мариам, арадаккха новкъостал даьр ва ТӀой-Юртара Зоврнаькъан ӀабдулгӀани. Цул тӀехьагӀа аз фу дар аьлча, цхьаннега английски меттала таржам даь, айса эрсий меттала таржам даь. ТӀаккха дӀа Гуржех яхаш йола Марем Бежиташвили, цунга гуржий меттала, диъ меттала из арадаккха дагадехар сона. Гуржий деша долаш, гӀазкхий деша, тӀатӀакхаьчачо дукха де. Нагахьа санна доазон дехьа дӀакхоачаш цар сакъердам хургба ма йий аьнна. Иштта вӀашагӀделла, тӀаккха Лида йий, Оздой Лида. Из дагадехар сона, цо дехкаш дола сурташ дий, со вац царех. Символически уж сурташ. Цунга сурташ дахкийта, иштта болх моттиг я, кинашка вӀашагӀделлар. Кинашка цу сахьте арадаьлар, бутт ийшанзар-кх арадаккха. Из болх аз хьатӀаэцача хана кӀезига юхаузалуш яр со. ХӀана аьлча, хьалхагӀа иштта официальни цхьа документаш, каьхаташ, иштта таржам даь опыт йолаш, кхыча къаман нахаца Ангал паччахьа мотт бувцаш, иштта опыт яр са. Амма художественни литературах лаьцача, валлахӀи, торжам даь, цӀаккха иштта из де аьнна моттиг хиннаяцар са. ТӀаккха Ӏийса сона къаьстта, сона лоархӀаме хеташ, цхьа чӀоагӀа вай народный любимец ма вий ер Ӏийса. ТӀаккха цун кинашка торжам де аьлча, сайна из ца хар кхераш, айса цхьа харцахьа хӀама дар кхераш, чӀоагӀа цхьа иштта лоралуш яр со. ХӀаьта цунна делургдац ала мо хеташ, дӀаболабир аз из болх. ДӀаболабича, сов хозача меттала цо из яздаь долаш, атта саг кхетаргволаш, цун гӀалгӀай мотт, эрсий мотт цунна атта бувца ховш хилча, укх английски меттала кхетаргва аьнна хеташ, сай меттаца торжам де хьежар со. ТӀаккха хала дацар, хӀана аьлча, безам болаш, цхьа дог доагӀаш Ӏа хӀама деш хилча, Дала новкъостал духаргда-кх. Иштта дӀаболабаь из болх, цхьа ши шаьца дӀабахар-кх из болх. Цхьан юкъа иштта цхьа дакъа торжам деш, тӀаккха шоллагӀа дакъа торжам деш, цхьа ха яр цу юкъе уйла е, юха хьажа, айса нийсдаь де хьажа, нахаца дагаяла, тӀаккха сайна из чӀоагӀа иштта дика хилча, бакъахьа хилча дика хетара, иштта дагайолаш, иштта хьабир аз болх. АлхьамдулиллахӀ. Хоза хет чӀоагӀа. ХӀана аьлча, сай дакъа йолаш из болх дӀабаха, сона геттара хоза хет. ХӀана аьлча, Вати Ӏийса цани хӀанз пхелагӀа кинашка да из аз болх бе. Хьалха е сайга дед, цу тайпара болх бе бай аьле, со тешкаяр. Зурзугаш кинашка презентаци арадолаш дина дайзар тхо. ТӀаккха цхьа сурт де йоаллар со. ТӀаккха Ватига аьлар аз, хӀаран микрофон хьабийла. Вати, аьлар аз, хьо везаш вар сона. ТӀаккха де со воллаш ма ва аьнна, иштта дӀатӀехар со цунна, дӀатӀехача, иштта ма дий хьо из вож, аьлар сога. Иштта, иштта со, аьлар аз, иштта картина, чӀаьра цӀуках картинаш да аз, аьлар аз, иштта цхьа сурт де йоаллар со, исторический момент езар сона. Цунна сурт де йоаллар со, кинашка тӀа из момент дийшадар аз, кинашка дувцаш хезадар сона из. Иштта болх бе бар аз аьнна. ТӀаккха Ватис аьлар сога, хьо яр хьона сона езар аьнна. Сона хахар, цо аьлча, иштта сурташ деза сона, аьлар, иштта как раз иллюстраци езаш саг веза сона аьнна. Тамаш я хетар сона сайгахьа, соца болх чакхбоале аьнна. ТӀаккха цо аьлар, геттара язду со, аьлар, абстракци болх чӀоагӀа са дега чу мерза ба из, аьлар, иштта хилча, хоза хургдар аьнна. Аз цхьацца белхаш дӀахьекхадар цунга. И цу дийнахьа денз хьа хетар, согара телефон хьаийца, из чувахар, цхьа кӀира даьле Ватис телефон хьатехар. Иштта, иштта ва со, болх хьабе ве. Иштта тӀаккха Ватига дагайоалаш. Вати, иштта нийса яхий аз, рукопись хьа ма луй цо сона. Цо сога из хьаелча, Вати, фу хет хьона? ТӀаккха цо оазаца оале, мегаргдолаш да, мегаргдолаш да, цо аьларе, цхьа хӀама эшарг хов сона. ТӀаккха юха хьож со. Геттара оаза хов сона, геттара яза волаш. Ой, аьнна, уже из дох Ватис, тӀаккха хов сона, аха, лаьцар аз из моттиг аьле, тӀаккха сай раьза хов со сай белха, хӀана аьлча, цо цхьа дега чу гӀо даьнна чакхдаьккха ма яздаьдий из, хӀана аьлча цу тайпара цун товргда долаш, из цун кертача хана хӀама сурташца вӀашагӀдоалаш болх хьабе хьожар со. Из мотт ховш болча наха дика баьб из болх алара, чӀоагӀа йоккха еш я со, хӀана аьлча, Ӏийсайна хоза хетаргда аьнна хеташ, товр хургда аьнна хеташ хилча, сона товр хилар цунах. ТӀаккха кхыча къаман наха из дийшача, царна вай исторех, Тамар-паччахьа исторех, уж кхетар болаш хилча, царна из дӀадовза долаш хилча, цхьа боккха болх ба-кх из аьнна хеташ. Из болх моттиг йолга гуржашта дӀахьазар. Марем, иштта фу деш ва хьо, иштта, иштта яздеш ва со, иштта болх моттиг еза ва со, аьнна. ТӀаккха цо аьлар, цхьа шиъ дайта сона, аьнна. ТӀаккха аз хьадаьха, дӀадахьийтар. ТӀаккха дӀа цхьа ха яьлча, дерригаш дайта тхона, аьлар. БогӀа тӀаккха из макет оттаяьчул тӀехьагӀа дий, флешка из даь, царга дӀадахьийтачул тӀехьагӀа, тӀаккха цар сога пурам дийхар гуржех, гуржий меттала гуржех арадаккха ший долча тайпара. Ший долча тайпара гуржех арадаьннад, цхьабакъда вай арахийцари, гуржий арахийцари, царна юкъе юкъ малагӀа йоалл аьлча, укхаза лохе. Лохе бӀаргагой шоана? Эггара хьалха. Тамар-паччахьа дола гӀалгӀай оаламаш аьнна гӀалгӀай меттала яздаьд, тӀаккха «Ингушские сказания о Тамар-царице», ер вайгахьа арадаьннар да. Ер гуржий арахийцар да. Тамар-паччахьа дола гӀалгӀай оаламаш аьнна гӀалгӀай меттала да, тӀаккха ингушери, гӀилихвури, Ткмулебеби, Тамар-Мефеси. Аха. Тамар-паччахьа дола, Мефе оал цар паччахьах. Иштта арадаьккха, цхьатарра да Ӏаламат аьле, цхьатарра да, духхьал из цхьа дош да цига. Сурташ къаьстта хоза хет, алхьамдулиллахӀ, тхо дахача конференце презентаци яр из. Цига чу къаьстта чӀоагӀа Ватех яздаьчох исторические совпаденеш я аьлар. Берстакъий Сахрат яхаш яр са даь-нана. Начхан 115 шу дар цун. Со зӀамига йиӀиг яр, цо Тамар-паччахьи цун наьна-йиши бувцача хана. Тха гаргарча наьха саг йоагӀаш моттиг яр. Цига йигар со нанеи шийца. Боккха истий багӀаш цӀа дар, диза истол латташ. Цу истола тӀа гӀулакх деш чӀоагӀа кийчъенна йоӀ яр. Юкъ-юкъе наха ше зувца мотташ кисар хьадаьккхе, бордах басар хьокхар, кизгача хьожар. Нане аьлар: «Яй, хоза ерг, а прикладе мел дола пудар басар Ӏа тӀадилла а, хьо йолчул хозагӀа хургьяц хьо. Тамар-паччахьа наьна-йишийца яхье яьннай хьо?» Истий белабалар. ТӀаккха дӀа хьаэцаш, Тамар-паччахьи цун наьна-йиши бувца болабалар. Цар дийцачох хоза саг хиннай Тамар. Амма цун наьна-йиша сов хоза хилар бахьан маьре ца йодаш йисай. Агар яьлча ший йиший йиӀиг Тамар лелаяьй цо. Ше кхийча, тӀаккха Даьла кхелах паччахьал кара деча а, наьна-йиша шийна уллув хилийтай Тамарас. Наьна-йиший хьаькъал, сабар дуккхаза накъадаьннад. Хано хозал эшаеш хиннаяц цун. Истарш цун цӀи ма йоахар, аз дага ма лацанзар. Оздойлий дай дувцар. Цхьан дийнахьа хьатӀехьа Ватес аьлар, рукопись кийчъяле, да, сурташ дахка деза вай. Иштта со цхьацца белхаш со деш йоаллаш, Ватес телефон техар сога. Лида, аьлар, иран дар, обычно цхьайолча, ну, иран тохацар цо телефон. Сай, ну, сайна деррига керда долаш, дӀадувца воаллар со, аьлар, иштта паччахь Тамар яьннаяр сона, аьлар, иштта дошо, аха, тронутый ягӀар из, аьлар. Иштта дар, иштта яр, аьлар, иштта доладаре, аьнна, дича чӀоагӀа хоза хургдар, аьнна. ТӀаккха цул тӀехьашка дукха йоаккхар аз Ватига юхатехе, иштта де, аьнна. Из тӀехьашкара цун фон космосе, аз сайгара дар са, хӀана аьлча, са ма дий цхьацца направление в этом плане, хӀана аьлча, са Тамараца массахана чам хиннаб, зӀамига йолча денз, хӀана аьлча, боккхагӀчарга хотта ма хоттарий, тахан мо телефонаш яр. ТӀаккха къахий хӀанз оалар Ӏа боккхагӀчарга, дувц аьле, дувца хӀама дац аьле, дитача, цхьа ма цагӀа цар дийцар, цхьа да дийце. ТӀаккха эх ма вай Ӏа воккха саг. Юха хьадувцар хьога, кхоъ-диъ хьадувцар хьога. Иштта хоза хетар ладувгӀаш. Цу тӀагӀолла дани аз цу хана денз чубийна чам ба са паччахьа Тамараца. ТӀаккха хӀаьта сона хетача тайпара кӀезига мишта да аз, гуржий къам дий, цар хьатӀаэцаргйолаш из, цар шоай яьнна, цар нийса хургдолаш. Сайна хӀаьта дукха сурташ да Тамар паччахьа. ХӀаьта уйла йора аз, Руставелес хоза ма йоахарий из. Хоза хӀана ю цӀагӀара из, аьле, уйла йора аз. А дагара уйла йича, са иман, са хьаькъалца сайна ховш тайпара из долаш, са чу латташ, тӀаккха сурт да хьона довза хургда из. Из чӀаьри цӀука даьдар аз, эггара хьалха из аз хьадича хана, паччахьа кара саца дезаш да аьнна из болх. Царна лаьрхӀа бар са из цӀаькха болх. Вот цу метташка, цу суртаца лаьцар аз, из мишта хила езар, из мишта яр. Цунах Мепа паччахь оалаш хиннад гуржаша. МаӀача сагах йоаккхаш йола цӀи я из цар меттала. Цо гуржий мехка доал даьча ханах дошо зама аьнна цӀи дӀаяхай. Геттара теркам паччахьо тӀабохийташ хиннаб дешара, истори, философи Ӏомадарал совгӀа, дешархоша шиъ-кхоъ кхыча къамий метташ карадерзаде дезаш хиннад. Цу хана къоастадаьраш жалтий, жугтий метташ да. Цул совгӀа, дагахьа байташ ховш, цар чулоацама маӀан деш хила безаш хиннаб уж. Дешархоша эздийча наьха оамалаш Ӏомаеш, Ӏилмаш тахка а, карадерзаде дезаш оттадаьд ший паччахьа Ӏамара. Царех малагӀа пайда хьабоалаш аьлча, цар хьахьокх вай къаман вахар мишта хиннад, вай къам исторически активни хинналга. Оаламий гулламо хьа фу хьокх аьлча, укх оаламаша хьа фу хьокх аьлча, геттара къаьна ширача замашкахьа, мел замашкахьа дахаш хьадоагӀа гӀалгӀай къам, фу леладаьд, мала леладаьд, мишта активни хиннаб, фу хьашт долаш хиннаб, мала хьашт долаш хиннаб. Вай вахар дий, кӀоаргача кӀоаргера, гаьнара хьахьокхаш да-кх ер. Сона ер чӀоагӀа лоархӀаме хет, Ӏаламат яха. Сона хӀанз мара хайна, бокъонца кхийтта вац со, оаламаш дувцар дий, мел лоархӀаме да къаман вахар чухь. Къаьстта сона атта боацаш болх нийсбелар са, е хӀама хи йолаш, ер хи болаш я сурт, хӀана аьлча хи хила безаш бар моархӀашта лакха болаш. ХӀама хи хьалха мишта хиннай, фу мича хиннай, цун маьлхий кашамашка мича хиннад, из деррига ха гӀертар са. ТӀаккха Ватица къамаьл дувцаш хилча, даьтти, хамхой ма йий из, цунца дагаяьле, цо оалар, ер иштта да, вешта, хӀана аьлча цун дега чу кхы Ӏимерзагӏа ба из болх. Цхьаькха кхайкхача тайпара дар са сурт, тӀаккха ер диллар аз. ХӀана аьлча, мегаргда цар аьлча, юха из дац-кх из аьле, юха болх хьабу а. ТӀаккха хӀаьта хьабаьча балха саг раьза хилча, хоза хет. Тамар-паччахь тахан а эггара лакхагӀча нагӀа тӀа латт гуржий бӀаьшерий вахар диллача. 1166-ча шера малхъяьннай Тамар. ГӀалгӀай йиша-йоӀ хиннай, йоах из. Паччахьий паччахь оалаш, цӀихеза мехка кулгалхо хиннав цун да Георгий Багратиони кхоалагӀвар. Цун воӀ ца хиларах, Гуржий мехка тӀеме, дуне викалаша бокъо еннай цунна ший йоӀа паччахьа дарж къоабалде. Из хиннад 1178-гӀа шу. Цул тӀехьагӀа ялх шу даьлча, да кхалхача, ше Гуржий мехка кулгалде отт 18 шерага кхаьча йоӀ. Тамар цига йолаш ба болх. Хьалхе царна Гуржий мехка хургда аьнна ма дарий, тӀаккха сога телефон техача, иштта болх ба, иштта Гуржий мехкашка телефон техай тхога, иштта цхьа паччахь Тамар йолаш сурт йоах хьога аьлча, фу доаккх Ӏа цох, аьлар сога. ТӀаккха аз аьлар: «Аз тахан миллион долаш дӀалургда, лургдар дукуле». Сона чӀоагӀа са цӀагӀарчарна геттара Ӏимерза иштта болх бар из. Но Гуржий мехка бода аьлча, дӀалургба аз, аьлар аз, хӀама дезац сона, аьнна. ХӀанз тахан хоза хет сона. Сона из сагот дале, из йоацаш тахан цу чу из сона дӀаденнад аз из, хӀана аьлча цига хилча бакъ да из шоай мехка. ТӀаккха хӀанз Марьяма из аьлар сога. Аз хаттар цунга, Марьям, аьлар аз, ма хулий, аьлар аз. Сурт хьатӀаэцаш, ца эцаш аз, шун паччахь ма йий из. ТӀаккха аз сайна гуш тайпа ма яй из, шоана фу хет цох, аьнна. Даьла да, аьлар, цхьан музее дахадар тхо, аьлар, цхьа моттиг яьккха. Дукха сурташ дар цига, аьлар, Тамар-паччахьа. Цхьаккха дацар хьона, Лида, аьлар, дӀахьекхар оаха, аьлар, хьажал, ер ба тхогара болх, аьнна. ЧӀоагӀа цецбаьнна, чӀоагӀа хоза хеташ бар, йоах. ТӀаккха цар из аьлча сона фу деза, сона геттара гӀадъйовр. Дала вӀашагӀтеха хила дезаш да-кх тхо дерригаш, из Тамар-паччахь, из гуржий къам, вай истори, гуржий истори, из еррига кавказский истори, чӀоагӀа вай укхаза дахаш вай хилча, нахаца дӀа-хьа вай бувзам хилча, тӀаккха из ца хайча, цхьа харцахьа хет сона. ХӀана аьлча, ший истори ца ховш вола саг цхьа визза саг ва аьнна хетац сона из. ТӀаккха вайна истори ховш ца хилча, вайца дика мала хиннав ховш ца хилча, вайна ховргдац дӀахо вай мишта лела деза, хьаьнца вай барт болаш даха деза, хьаьнца оагӀув болаш вай лела деза. Из деррига ха дезаш да из. ТӀаккха тӀехьенна дӀадувца деза из. ХӀанз тха цӀагӀара дезала аз дийцад из. Из кинашка хоза, из кеп техачул тӀехьагӀа из Ӏийсас тхона ший кулгаца яздаь, из делар тхона. ТӀаккха тха цӀагӀарча дезало дийшар из, тӀаккха кхы Сайна безача наха хьа деша аьнна, дӀа-хьа деннад аз уж. ТӀаккха хайча дика ма дий из. ХӀанз вай ха яьккха дӀагӀоргда укх дунен тӀара. ТӀаккха вайна тӀехьа тӀабоагӀаш бараш Ӏийсас яздаь деце, вай дӀадийца деце, царна а ховргда-м из хӀама. Цудухьа сона чӀоагӀа бакъахьа хет из болх дӀаболабаь. Къаман ший вахар, ший шира вахар дий, дай вахар мишта хиннад къаман ховш хуле, мел вай дувце а, мел ханаш дӀаяха яле а, делахь тхо а царех овла тӀаяьнна, гаьнилгаш я-кх аьнна, из моттиг дӀаяхьа безам болаш хургба аьнна мотт сона. Укх тӀа дувцаш да, укх тӀа бувцаш ба, хӀамаш хьадувцаш боккхий нах бий, цхьан метте, цхьанне шоллагӀчунга йоах, хьай тайпан саг воландаь дувц аз. Вокхо йоах, дувц аз. ХӀана аьлча, сайна гаргара дар, гаргагӀа да сона йоах. Долаш ма дий, тӀаккха цу хана денз хьа, уж тайпаш хьадоагӀалга а, вай хьадоагӀалга а, вай даьхалга а, вай укх ДегӀастен чу вай леладаь хӀамаш а хьаховш да-кх. ХӀанз ер болх бар, атта боацаш. Ер белорусски яр, ер плене йоалаяьча укхо кӀалхаръяьккха йоалаеш тӀаккха. Ер кхалсаг мишта йила хилча бакъ яр Сибре. Мишта хила езаш яр из, тӀаккха Вати тӀа техе хоаттар аз. Вати, мишта яр цун мосаш аьле. Ай, иштта яр, иштта яр аьле. ХӀаьта са ер краскашца опыт мичай са, самоучка ма йий со. Цу дошке хӀара щётка Ӏомел хьокхача хана, ер иштта харц дарий хьокх аз аьле, целая импровизация яр. А вешта аз хьадеш дола сурташ, бокъонца цига чу хулар со, цу чу дӀачу яхе, цига хулар со. Цхьа моттиг нийсъелар са, цхьаккха дича болх хьа ца булаш. ТӀаккха сай белхаш ма дий са, сай айса леладеш дола белхаш царна. ТӀаккха заказ хул, йисте яла оал, болх хьабе оал, выставке оал. ТӀаккха цхьаккха дича Вати дагавоал сона, но из Вати вита-вита болх хьабе болаш яц со, хӀана аьлча булубар сона. Но Вати говер аз. Даггара сайна хьабеттича, из хулаш хиннад-кх из. ТӀаккха сай вӀаштӀехьадаьлча, тӀаккха дӀайодар со. ГӀалгӀай меттала, ингалс меттала таржам даьд Ӏа, е эрсий меттала? Эрсий меттала, гӀалгӀай меттала, эрсий меттала Ӏийсас ше даьдар таржам. ТӀаккха сона эрсий метталара ангал меттала таржам де аттагӀа хилар. Ну, хьалхашка оттадаь хургдий аз гӀалгӀай меттала? Оттадер даьр. Эггара хьалха гӀалгӀай меттала деша хьежар со, тӀаккха эрсий меттала дешаш. Цун маӀан, кӀоаргара маӀан, эрсий меттала цхьадола хӀамаш кхета ца де тарлуш дар. ХӀана аьлча, эрсий культураца иштта довзаш доацаш дола хӀамаш цу юкъе нийсделча, тӀаккха уже гӀалгӀай меттала ший Ӏийсас яздаь хилар, ший маӀан долаш, из маӀанах со дикагӀа кхийттар. ТӀаккха из деррига цу шин меттала из дийшача, аттагӀа хилар сона из вӀашагӀдовла. Цун даь-да вий, цу Тамарий даь-да, Давид яхаш хиннав из. Цо доладаьд йоах гӀалгӀашцара гаргало. Мишта йолаяь аьлча, Ӏай лоамагӀа дехьа а ваьнна, ший Ӏалудаш, гӀаж Ӏалудаш лоамагӀа дехьа а ваьнна, тӀакхаьча йоах из хьетта ена гӀалгӀай мохк чу. Хьетта ена нах вий, Ӏобихьа нах цу хьатара юкъе кӀалхарбоахаш. Цу хьатара юкъе кӀалхарбоахаш тӀакхаьча, цхьа гуржий ва укхаза яхаш даггара, уж нах дӀакхухьаш, хьахулаш дегӀа чӀоагӀа тен саг хиннав. ХӀанз сона иштта дагадоагӀа из, хиннав из. Йиххера нах кӀалхарбаьха, дийна виса, дийна виса, ваннар дӀаволалуш моттиг я из дича, малав хьо, фу далаш? Со дер ва, аьннад, шун паччахь. Мала Давид ва? Ай, дер хургвац-кх, дер ва-кх. ТӀаккха тӀормеш Ӏочукхайда, Ӏун тӀормеш. Кач дазга тӀорм вийцача Ӏочукхайда, дошо куй Ӏоттала йоах. ТӀаккха массе аьннад, ва паччахь ва ер аьнна. Цигача гулбеннача наха барт баьб йоах цунца. Из карадензар сона. Сайгара из дӀаязде лоархӀаш вац со. Из чӀоагӀа лоархӀаме дар. Ну, лохаргда аз, ялх-кхы а кора ма дарий сона цул тӀехьагӀа. Ер арадаьнначул тӀехьагӀа кепа тоха, уже кепа тоха доладенначул тӀехьагӀа ялх кора дар сона. Лидайга телефон техар, ялх корадаьд цо аьнна. Лидас аьлар, дерригаш юкъе дахьа деза аьнна. Ай, ха дӀаяхай, аьлар аз, тӀадисад вай, даггара кепа тохаш латт аьнна. ЦӀаькха кепа тохаш моттиг хуле, цаӀ гучаваьннав сона. Ер дийшад цо согара. Дийшачул тӀехьагӀа, иштта да аьлча, цӀаькха кепа тохаш хуле, сога алалаш аьнна, цу хана Ӏадала ахча улл со аьнна. Хьажал, вай нах ба-кх, укх вай исбахьале, вай литература, вай товш хила гӀулакха кхетам болаш нах ба вай, Ӏаламат яла. Дера ма. Бакъдар ала деза. Са хиннадац-кх из книжка, аз яздаь ваьлча дий, ахчанга хьежаш вагӀаш моттиг. Вена хӀама оац цаӀ. Вай къаман истори довза а, дашха а, къонача тӀехьен дита а хьажа деза вай. Укх тайпа масалаш лардайолларгья бӀаьшерашка къаман селхане яхаргйолаш.